mata upuelua ia whatonga atu mo tangata uma o te unga whawhine. O le nei, e mua i mea uma o te apoapoa i atu ia whaia o lenga, matatalo, ma whaatonga, ma whaafetai mo tangata uma lava. Mo tupu, ma ilanto uma o iai le pule. Ina ia tātou no nofo ma le lea atu vale ma le file mu. Ile amio atua uma lava ma le amio mātango fie. Awa o le mea le leilea ma le maalia i luma o lo tātou whaola le atua. O le fina ngalo ina ia whaola ina o tangata uma lava. Ma ia o ina ilo le leile upumoni. Awa e to atasi le atua. E to atasi fo ile puruvanga i le atua ma tangata. O le tangata o Keriso Yesu lea. O le na fo ai fuaina ia ia te ia e whaima tongi o la mo tangata uma lava. E whaima moli mau yo na lava po e tatawai. Na tō fia mo le nei mea. O le tālai ma le apostolo. O le upumoni au te whai atuai ia Keriso. O te le tala pepelo. O le awa onu e sei le whatuatua ma le upumoni. O le nei, o lo umanao ia tatalo tane mea umalava. O lo sisi i lunga o lima le angasala. Ma ia le eita, ma ia le masalosalo. Ia whape foi whawhine. Ia lantou teu ia i lantou i ofu e ono mea. Ma ia le te wanoai. A ia whaamantua whawhine. Awana i te teu ma le laulu fili, po o aulo, po o penina, po o ofu tau tele, a o ngā luenga le lei, o le mele te tau i whawhine, ua ta ua lantou e lantou o e a meo tua. Ia o ina le whawhine, a ia le tautala o ia, ma ia usi usita i lava. A wau te letu ina atu i se whawhine ia o atu, pe pule i le tane. Aia no fo whaalolongo lava. Awa ua mua na whaia o antamu, ai muli ewa. E lei o le ngia fo i antamu, awa o le ngia le whawhine, o na solitu la whanole o ia. Ai whaola ina ia i le whanaunga o tama, pe a whaia tutu maupea i lantou i le whaatuatua. Ma le alofa, ma le ami o le lei, a toa ma le whaamatua whawhine.